Hati-hati, kebiasaan merokok berakibat batuk yang bisa menular ke anak dan keluarga. Segera atasi dengan Propolis Hepro. Propolis Hepro itu apa sih? Propolis Hepro adalah produk herbal yang diformulasikan khusus dari 100% bahan alami terbaik untuk atasi masalah pernafasan. Propolis Hepro memiliki kadar polifenol dan senyawa fenolik yang tinggi dibanding propolis lainnya, sehingga berperan penting dalam melindungi tubuh dari serangan radikal bebas. Propolis Hepro dapat membantu atasi batuk kronis, batuk menahun, paru-paru basah, bronkitis, sinusitis, dan tuberkulosis. Aman dikonsumsi di seluruh usia tanpa efek samping.